Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Hi no television YouTube channel lam so go ang tini video ang hi no go tini res abon bagay no go tini video ka sa no seat punuk sinai ang nai tini no tini video no plan che pai thak dra pai ni ang jeng video no ka thanglai so no gas paija guys abon bagay gas na hanan bagay thang dong o jeng tabok ke tang kani kheram mai tab Hinkai guys tini res ni din abon bagay tok kisat lang thalai so no tok bahan abon nailai tongo lang nan bagay ekje bijeng ha ekje sajak 280 টাকা রাখো এটা 80 ওই 200 গ্রাম 700 গ্রাম লাইও 1 কেজি 700 লাই banyak dong Hinkai guys finally bazar ni nogo sok pai ka ngai tabo kisa Kalu Bai thangnai Kalu belai no nogo aram khai ma tongo abon bagai bo belai gonda bo mai rok sama rok bo mui kring ke mai se mangso ya ke ba a happen tong nango ya ke bo mai si jai Hello, bahai tong sabe kari tini puila ke Norok bai tini ke an login Norok nugui mang khana obo ke ora jeng tong mani kana bo tong nai Thuruksa boni Cherai bunyi bosong ni borok jasi bo sini pukung baraya ke boto Thuruksa si Hai pano guys ang belai no hamjago Cherai rong no hanggang ke abon bagai no ang sini borok bunyi borok naya Cherai hingga ang belai no aram mangjago hamjago abon bagai jepro res khayo no go samuro khaya tong pro hanggang ke ango Cherai bai tongo del no hangga bon no phunu ri sona ni khagai ga tini hanggang ke no phunu kha hangga bahai nangjak sadin no ango bunyi bosong ni Cherai no ba mani sabude saya Norok please comment khai sana ta pokya no cái tini ni video cái obo nong nai bo bai no jeng enjoy khelai nai bo bai tong nai ke Norok bo nugui mana na bo bai no ke pai ta video kang wa kong lai nai lai ni ba ke jeng thang lai so ne dara idi kita idi kita Guys, bo siwo of the no nangjang nai hanai